Sa malo ay kurente na pod. Sige lag black out. Sige lag brown out. Di ganahan na mo. Nagyan ay kanami flashlight. Wala pa, wala gyud. Di kadala. Wala gyud hayag. Lagi tayo mahimo, guys. Pati mahimo, no? Samal. Ano naman taga samal ug blackout? Ko di ko kanahan. Adi ka ganahan? Di ka ganahan eh. Kuya ayo no? Ina sa Nordico na ayo. Dili ka ganahan ha? Dali bibi kay ikaw bibi ganahan kag blackout bibi? Ganahan kag ba way kurente? Ganahan ka? Ganahan na lang na unsa. Reklamo ra baka way kurente. Sa malo ay kurente na pod. Sige lag black out. Sige lag brown out. Di ganahan na mo. Nagyan ay kanami flashlight. Wala pa, wala gyud. Di kadala. Wala gyud hayag. Lagi tayo mahimo, guys. Pati mahimo, no? Samal.